And I wonder today, y me pregunto hoy, if you've ever found yourself in a dry place. Si alguna vez te has encontrado en un lugar seco. A place that when you look around, un lugar que cuando tú miras alrededor, it seems like something is missing. Parece como que algo hace falta. It seems like nothing can get better. Parece como que nada puede mejorar. It seems like there's very little to no progress. Parece como hay muy poco o no hay progreso. It's a place of stagnation. Es un lugar de estancamiento. And I want to look at a passage today. Y quiero ver un pasaje hoy. In the Old Testament. En el Antiguo Testamento. We find a man named Ezekiel. Encontramos a un hombre llamado Ezequiel. And he finds himself in a valley filled with dry bones. Y él se encuentra en un valle lleno de huesos secos. And I want to look at the conversation he has with God. Y quiero mirar la conversación que él tuvo con Dios. And what God commanded him to do in this dry place. Y lo que Dios lo mandó a hacer en este lugar seco. So we find this in Ezekiel chapter 37. Así que encontramos esto en Ezequiel capítulo 37. Verse 1. El verso 1. The hand of the Lord was on me, and he brought me out by the Spirit of the Lord. La mano del Señor vino sobre mí, su espíritu me llevó. And set me in the middle of a valley. It was full of bones. Y me colocó en medio de un valle que estaba lleno de huesos. He led me back and forth among them. Me hizo pasearme entre ellos de un lado para otro. And I saw many bones on the floor of the valley, bones that were very dry. Pude ver que los huesos que cubrían el valle estaban muy secos y eran muchos. God is taking Ezekiel on a walk. Dios está llevando a Ezequiel en una jornada. And it's this outer body experience. En esta experiencia que es como que sale fuera del cuerpo. It's a vision he's having. Es una visión que él está teniendo. And God brings him to a valley. Y Dios lo trae a un valle. It's a valley full of dry bones. Es un valle lleno de huesos secos. It's dark. Está oscuro. It's lifeless. No tiene vida. It's empty. Está vacío. There's nothing attractive about this valley. No hay nada de atractivo sobre este valle. There's nothing living. There's nothing breathing. No hay nada que vive y nada está respirando. All we know that it was a place that there was once life. Lo único que sabemos es de que era un lugar donde una vez hubo vida. But now all we see are dry bones. Pero ahora lo único que vemos son huesos secos. So my question to you today. Así que mi pregunta para ti hoy es. You can write this down. Puedes escribir esto. What area in your life is dry and without life? ¿Qué área de tu vida está seca y sin vida? What is it in your life? ¿Qué es lo de tu vida? That seems like it's dry. De que parece estar seco. Because we all got dry bones in our valley. Porque todos tenemos huesos secos en nuestro valle. It's the area in your life that there was once life. Es el área de tu vida que una vez hubo vida. There was once joy. Que una vez hubo gozo. There was once passion. Que una vez hubo pasión. It was flourishing. Estaba floreciendo. It was growing. Estaba creciendo. It was green. Estaba verde. There was movement. Había movimiento. But all you see now is something dry. Pero lo único que tú ves ahora es algo seco. All you see now is something without life. Lo único que tú ves ahora es algo sin vida. It's dead. Está muerto. It's dry bones. Son huesos secos. Meaning that it's been dead for a very long time. Que significa que ha estado muerto ya por mucho tiempo. And it seems like there's no signs of it getting better. Y parece que no hay ninguna señal que va a mejorar. Maybe it's a dry marriage. Quizás es un matrimonio seco. You lost that intimacy, that connection. Tú has perdido esa intimidad, esa conexión. There's distance in your marriage. Hay distancia en tu matrimonio. Maybe it's a dry relationship. Quizás es una relación seca. That you feel like you're walking alone in this life. Que tú sientes que estás caminando solo en esta vida. There's distance in your friendships. Hay distancias en tus amistades. There's emptiness in your friendships. Hay vacío en tus amistades. Maybe it's a dry career. Quizás es una carrera vacía. There's no progress. No hay progreso. You feel like there's no fulfillment and purpose in what you're doing. Tú sientes que no hay llenura ni gozo en lo que estás haciendo. Maybe it's your marriage, maybe it's relationships. Quizás es tu matrimonio o relaciones. Maybe it's your career. Quizás es tu carrera. Or maybe. O quizás. You got a dry spirit. Tú tienes un espíritu seco. And your faith has dried up.
y tu fe se ha secado. Your passion has been gone for a very long time. Tu pasión se ha ido ya desde hace mucho tiempo. Like you had it when you were younger. Tú lo tenías cuando eras joven. Come on, you had that encounter with God, that moment with God. Tú tuviste ese encuentro con Dios, ese momento con Dios. And it gave you the fire. Y te dio el fuego. It gave you what you needed. Te dio lo que necesitabas. You had this love for God. Tú tenías este amor para Dios. You carry this love for people. Tú llevabas este amor para las personas. But now all you see, pero ahora lo único que ves, is something that is dry. Es algo que está seco. You got with you dry bones of your faith. Tienes contigo huesos secos de tu fe. Now I want you to imagine, ahora yo quiero que tú te imagines, that God picks you up, de que Dios te levanta a ti, and he walks you through the valley of your dry bones, y que él camina contigo a través de este valle de huesos secos. And in that moment, as you look around, y en ese momento, mientras tú miras alrededor, you kind of want to ask a question. Como que tú quieres hacerle una pregunta. But you're kind of waiting for God to say something first. Pero estás esperando como que quieres que Dios diga algo primero. But he's not saying anything. Pero él no está diciendo nada. He continues to walk with you. Y él continúa caminando contigo. He continues to walk with you in this valley. Él continúa caminando contigo en este valle. And you're stepping all over the bones. Y tú te estás parando sobre todos los huesos. And you have this question like burning inside of you. Y tienes esta pregunta que te está quemando por dentro. It's the same question Ezekiel probably had. Es la misma pregunta que quizás Ezequiel tenía. It's the moment that you want to say, es el momento que tú quieres decir, God, why does it have to be like this? Dios, ¿por qué tiene que ser así? Can't you fix it? ¿Acaso no lo puedes arreglar? Is there anything you're going to do about this situation? ¿Hay algo que tú vas a hacer acerca de esta situación? See, this is most likely the question Ezekiel wants to ask. Esta es la pregunta que quizás Ezequiel quiere hacer. Because they've been walking in this valley going back and forth. Porque han estado caminando en este valle de un lado a otro. But what I love about this moment, pero lo que me encanta de este momento, is that before he can get a word out of his mouth, es de que antes que él pueda sacar una palabra de su boca, God actually asked Ezekiel a question. Dios le hizo a Ezequiel una pregunta. And I think God wants to ask you the same question today. Y yo creo que Dios te quiere hacer a ti esa misma pregunta hoy. God looked at Ezekiel. Dios miró a Ezequiel. And he asked him. Y le preguntó. Son of man, can these bones live? Hijo de hombre, ¿vivirán estos huesos? Ezekiel. Ezequiel. Do you think life can come out of this dead place? ¿Tú crees que la vida puede salir de este lugar muerto? And the truth is, we all have to arrive in a place in our journey. Y la verdad es que todos tenemos que llegar a un lugar en nuestra jornada. That we have to ask ourselves that question. Que debemos hacernos a nosotros mismos esa pregunta. Can these bones live? ¿Pueden estos huesos vivir? Can this marriage actually get better? ¿Puede este matrimonio mejorar? Can I have a restored relationship? ¿Puedo tener una relación restaurada? Can my faith flourish once again? ¿Puede mi fe florecer nuevamente? Can I get my joy back? ¿Puedo obtener mi gozo de regreso? Can I believe? ¿Puedo creer? That God is going to make the dream come to pass. De que Dios va a hacer que el sueño se cumpla. Can I believe that where there was once brokenness, ¿puedo creer que a donde hubo una vez quebrantamiento, that there will be wholeness, que ahora puede haber plenitud? Can I believe that where my body was sick, ¿puedo creer que a donde mi cuerpo estaba enfermo, can there be healing in my body? ¿Puede haber sanidad en mi cuerpo? Can I believe that my womb that has been barren for so long, ¿puedo creer que mi vientre que ha estado estéril por mucho tiempo, can actually come to life? ¿Puede volver a la vida? Can these bones live? ¿Pueden estos huesos vivir? Can the thing that I feel like has no hope of getting better, ¿puede aquello que yo siento que no tiene esperanza de mejorar, actually get better? En realidad, mejore. Can I believe, ¿puedo creer, that God will bring life out of this dead situation? De que Dios traerá vida de esta situación muerta. You see, God wanted Ezekiel to answer that question. ¿Ves? Dios quería que Ezequiel contestara esa pregunta. And today I believe that God wants you to answer that question as well. Y hoy yo creo que Dios quiere que tú contestes esa pregunta también. And Ezekiel said, y Ezequiel dijo, Sovereign Lord, you alone know. Señor Dios, tú lo sabes.
Only you know God. Solamente tú sabes. And then God looks at Ezekiel. Y Dios mira a Ezequiel. And this is where I want to spend really the rest of this message. Y aquí es en realidad a donde yo quiero pasar el resto de este mensaje. God looks at Ezekiel and he says, Dios mira a Ezequiel y le dice, prophesy to these bones. Profetiza sobre estos huesos. Ezekiel. Ezequiel. I want you to speak to the bones. Yo quiero que tú le hables a los huesos. And if you speak to the bones, y si tú le hablas a los huesos, I will send my spirit. Yo enviaré mi espíritu. And these bones will live. Y estos huesos vivirán. See, God is trying to give us this principle. Ves, Dios nos está tratando de dar este principio. You can write this down. Y puedes escribir esto. What you say in the dry place matters. Lo que dices en el lugar seco importa. Ezekiel, the miracle is actually in your mouth. El milagro en realidad está en tu boca. And I'm going to get on the other side of the words that you speak. Y yo voy a llegar al otro lado de las palabras que tú pronuncias. And I'm going to add my breath to your breath. Y yo voy a agregar mi aliento a tu aliento. I'm going to add my power to your words. Yo voy a agregar mi poder a tus palabras. I'm going to do a miracle. Yo voy a hacer un milagro. But I want to use your voice. Pero quiero usar tu voz. I'm asking you to participate. Yo te estoy pidiendo que participes. In what is going to come to pass. En lo que se va a cumplir. If you want these dry things to live. Si tú quieres que estas cosas secas vivan. I'm going to need you to open your mouth. Yo voy a necesitar que tú abras tu boca. And today, no matter where you find yourself. Y hoy, no importa dónde tú te encuentras. I want to remind you. Yo quiero recordarte. That God can make whatever is dry in your life. De que Dios puede hacer cualquier cosa que está seca en tu vida. Any dry situation, cualquier situación seca, God can bring it back to life. Dios puede volverla a la vida. But he's going to need your voice. Pero va a necesitar tu voz. He wants to use your voice. Él quiere usar tu voz. He wants to use your words. Él quiere usar tus palabras. You see, because when you look at the dry areas of your life, ves porque cuando tú ves las áreas secas de tu vida, what do you see? ¿Qué es lo que ves? Because there's only two things that you can see. Porque solamente hay dos cosas que puedes ver. You can write this down. Puedes escribir esto. You either see death or you see possibility. Puedes ver la muerte o puedes ver la posibilidad. You either see that there's no hope. O puedes ver que no hay esperanza. Or you see that something new can begin. O puedes ver de que algo nuevo puede comenzar. You either see that the story is over. O puedes ver de que la historia ha terminado. That the book has been closed. De que el libro ha sido cerrado. Or you see that God is turning the page and about to write a new chapter. O ves que Dios está volteando la página y está a punto de escribir un capítulo nuevo. So let me ask you. Así que déjame preguntarte. What do you see? ¿Qué es lo que ves? Do you see death? ¿Ves muerte? Or do you see possibility? ¿O ves posibilidad? Because the truth is. Porque la verdad es. What you see will determine what you say. Lo que ves determinará lo que dices. What you see will determine what you say. Lo que ves determinará lo que tú dices. Your world will be shaped by your words. Tu mundo será formado por tus palabras. Your life will follow your words. Tu vida seguirá tus palabras. So what are you saying? Así que, ¿qué estás diciendo? See, scripture says that the power of life and death. Ve, la escritura dice de que el poder de la vida y de la muerte is found in the tongue. Se encuentra en la lengua. And if we don't know how to do this with our own lives. Y si nosotros no sabemos cómo hacer esto con nuestra propia vida. How are we going to be able to speak life to the people around us? ¿Cómo vamos a poderle hablar vida a las personas que nos rodean? If we can't do it about our own situations. Si no podemos hacerlo sobre nuestras propias situaciones. Then how can we do it to the people that God has placed in our life? Entonces, ¿cómo lo vamos a hacer con las personas que Dios ha puesto en nuestra vida? How can we speak life? ¿Cómo podemos hablar vida? To people that feel like there is no life. A personas que piensan que sienten que no hay vida, that there is no hope, que no hay esperanza, that things cannot get better, que las cosas no pueden mejorar. So what are you going to say? Así que, ¿qué vas a decir? When you find yourself in the middle of a dry place. Cuando tú te encuentras en medio de un lugar seco. What are you going to do? ¿Qué vas a hacer? With the breath in your body. Con el aliento en tu cuerpo.
with the breath over the bones in your life. Con el aliento sobre los huesos de tu cuerpo. See, police use something called a breathalyzer. ¿Ves? La policía utiliza algo llamado el alcoholímetro. To test the levels of intoxication. Para medir los niveles de intoxicación. And I wonder today. Y me pregunto hoy. If God had a spiritual breathalyzer. Si Dios tuviera un alcoholímetro espiritual. And he would ask you to breathe on it. Y él te dijera de que tú soplaras en él. I wonder what he will find. Me pregunto qué es lo que él encontrará. I wonder what toxins he will find in your lungs. Me pregunto qué cosas tóxicas él encontrará en tus pulmones. What is it that you have in your breath? ¿Qué es aquello que tú tienes en tu aliento? I wonder if we would find that your breath is actually very toxic. Me pregunto si nosotros en realidad encontraríamos que tu aliento es muy tóxico. And the reason that the bones are coming back to life. Y la razón por la cual los huesos no están regresando a la vida. It's because you have not fixed the breath in your own lungs. Es porque tú no has arreglado el aliento en tus propios pulmones. So today, así que hoy, God has his spiritual breathalyzer. Dios tiene este alcoholímetro espiritual. And we're all going to take a test. Y todos vamos a tomar un examen. We're going to check our breath today. Vamos a revisar nuestro aliento hoy. Because maybe if you would blow on this breathalyzer. Porque quizás si tú soplaras en este alcoholímetro. Maybe you have. Quizás tú tienes. Number one. Número uno. Maybe you have bad breath. Quizás tú tienes mal aliento. I grew up in, you know, in church. Yo crecí en la iglesia. Meaning, and our services were very long. Significa que nuestros servicios eran muy largos. It was old school Pentecostal church. Era una iglesia pentecostal. And so it meant that we had altar calls at the end of every service. Así que significa que teníamos llamados de altares después del servicio. So meaning that if the service was 2 hours long. Significa que si el servicio era de 2 horas. If we had an altar call. Si teníamos un llamado al altar. Then the service would be 4 hours long. Entonces el servicio era de 4 horas. It was for those of you guys that don't know. Era para aquellos de ustedes que no saben. It meant that, hey, Rick, it's a time to pray. Significa de que es un tiempo para orar. So everyone just come to the front. Así que todos pasen al frente. And we're going to have people that pray for you. Y vamos a tener a personas que oren por ustedes. Which meant that when someone would pray for me. Que significa que cuando alguien oraba por mí. There was always a possibility. Siempre había la posibilidad. That person could have bad breath. De que esa persona podría tener un mal aliento. And it's funny because there was this guy in our church. Y es gracioso porque había un hombre en la iglesia. That when it was time for prayer. De que cuando era tiempo para de la oración. He would take out his mints. Él sacaba sus mentas. And everyone knew. Y todos sabían. All right, we got to go to him. Ah, tenemos que ir a donde él. Because he got the mints. Porque él tiene las mentas. It was his spiritual gift. Era su don espiritual. It was time to pray, which was bring it out, just like. Era tiempo de orar y entonces la sacaba. It's like, anybody need some? ¿Alguien necesita alguna? So, this one moment. Así que hubo un momento. The person praying for me. La persona que estaba orando por mí. He didn't know that we had a guy in our church with mints. Él no sabía que teníamos a un hombre en la iglesia con mentas. And he starts praying for me. Y él comienza a orar por mí. I'm a kid. Yo soy un niño. So I can't fake it really. Así que en realidad no puedo fingir. Right? So it's fingirlo. Yeah. So I'm there. Así que estoy ahí. And I'm just like. Y estoy. But he thinks that that God is touching me. Pero él piensa que Dios me está tocando. It's like, oh, look, God is about to break him right dice, now. Ah, Dios está a punto de quebrantarlo a él. So he gets closer. Así que se acerca más. So now I'm leaning back. Así que ahora yo me estoy haciendo para atrás. So now he thinks, oh, he's about to fall. Así que él ahora piensa que yo estoy a punto de caerme. So he gets closer. Así que se acerca aún más. God set him free. Dios, libéralo. Set him free from addiction. Libéralo de toda adicción. I'm 6 years old. Yo tengo 6 años. But I'm leaning back. Pero yo me estoy haciendo para so atrás. He thinks I'm addicted to something. Así que él piensa que yo soy adicto a algo. So I have a choice. Así que yo tengo una decisión que hacer. Either I tell him to stop praying. O le digo que deje de orar por mí. But that's not spiritual of me. Pero eso no sería muy espiritual de mi parte. Or I just fall to the ground. O me caigo al suelo. I would fall to the ground all the time. Así que yo siempre me caía al suelo. Because I'm like, I can't have his breath on me porque like yo decía yo no puedo tener el aliento de él sobre mí de esa manera.
See, the thing about bad breath, la cosa del mal aliento, is that it's connected to what you have ingested. Es que está conectado con lo que tú has ingerido. And I wonder today, y me pregunto hoy, if the reason you have bad breath, si la razón por la cual tú tienes mal aliento, that you have spiritually speaking, de que tú, espiritualmente hablando, you have bad breath, tú tienes mal aliento, is because you've allowed things in your lungs, es porque tú has permitido cosas en tus pulmones, that should have never got in to begin with. Nunca deberían de haber estado ahí. You've breathed in. Tú has inhalado toxins. Toxinas. You've breathed in unforgiveness. Tú has inhalado falta de perdón. You've breathed in offense. Tú has inhalado ofensa. And now when you speak, y ahora cuando tú hablas, oh, people can smell the bitterness. Las personas pueden oler la amargura. People can smell the pain. Las personas pueden oler el dolor. People can smell what you've been carrying. Las personas pueden oler lo que tú has estado cargando. You've allowed disappointment to get in. Tú has permitido que la decepción haya entrado. You have allowed things to get inside your lungs. Tú has permitido que cosas entren dentro de tus pulmones. And the thing about bad breath, y la cosa del mal aliento, it does not get better over time. Es que no mejora con el tiempo. It does not get better if you leave it alone. No mejora si tú lo dejas solo. In fact, it always gets worse. De hecho, siempre se pone peor. But you keep on breathing. Pero tú sigues soplando. And you keep on speaking. Y tú sigues hablando. And you're breathing it over your marriage. Y tú lo estás soplando sobre tu matrimonio. It's the negative things, the hurt and the pain. Son las cosas negativas, el dolor y el sufrimiento. And you're breathing it over your children. Tú lo estás soplando sobre tus hijos. You talk more about how they failed. Tú hablas más sobre cómo ellos han fallado. And how they've made mistakes. Y cómo ellos han cometido errores. And you don't tell them that you love them enough. Y tú no les dices a ellos que los amas lo suficiente. So they remember the negative. Así que ellos se acuerdan de lo negativo. And they don't remember the fact that you're proud of them. Y no se acuerdan del hecho de que tú estás orgulloso de ellos. You're breathing it over your future. Tú lo estás soplando sobre tu futuro. You're speaking doubt. Tú estás hablando duda. You're speaking fear. Tú estás hablando temor. And you're wondering why the bones are not responding. Y te estás preguntando el por qué los huesos no están respondiendo. It's because God's spiritual breathalyzer es porque el alcoholímetro espiritual de Dios is saying that you have bad breath. Está diciendo que tú tienes mal aliento. You're not breathing life. Tú no estás soplando vida. You're breathing death. Tú estás soplando muerte. And maybe it's time today, y quizás es tiempo hoy, to spiritually brush our teeth. De que nos lavemos los dientes espiritualmente. To brush our teeth in the name of Jesus. Que nos lavemos los dientes en el nombre de Jesús. And get rid of the toxicity in our lungs. Y que nos podamos deshacer de la toxicidad de nuestros pulmones. Because you want the words you speak over your marriage. Porque tú quieres que las palabras que tú hables sobre tu matrimonio. To be words of life. Que sean palabras de vida. The words you speak over your family. Que las palabras que tú sobre tu familia, to be words of hope, que sean palabras de esperanza, the words you speak over your friends, que las palabras que tú abres sobre tus amigos, to be words with joy, que sean palabras de gozo, the words that you speak over your future, que las palabras que tú abres sobre tu futuro, may it be filled with purpose, que estén llenas de propósito. Maybe today you don't have bad breath. Quizás hoy tú no tienes mal aliento. Maybe if you'll breathe into God's breathalyzer, quizás si tú soplas en el alcoholímetro de Dios, it would say number two. Diría número dos, waste of breath. Desperdicio de aliento. Maybe God is telling you, quizás Dios te está diciendo a ti, stop wasting your breath. Deja de desperdiciar tu aliento. On things that do not matter. En las cosas que no importan. Come on, you ever had a conversation? ¿Alguna vez has tenido una conversación? And then you realize that you've just wasted so much time. Y después te das cuenta de que has desperdiciado tanto tiempo. Come on, like when you go to the mall. Como cuando tú vas al mall. And you see the little kiosk sections throughout the mall. Y tú ves todas las secciones de kiosco en el mall. You know what we often do is that we want to ignore them. A veces lo que nosotros queremos hacer es que los ignoramos. Like when I go, if I'm going to be honest. Cuando yo voy, si yo voy a ser honesto. I don't want to talk to the people there. Yo no quiero hablar con las personas que están ahí. I just want to go in, get the thing that I need and get out. Yo solo quiero ir, agarrar lo que yo necesito y salirme. But they come out. Pero ellos salen.
salen. Hey, you gotta let me clean your shoes. Hey, déjame limpiarte los zapatos. No, it's okay, man. No, está bien. Oh, you like your shoes dirty? Oh, ¿te gustan los zapatos sucios? Yeah, I do. Sí, sí me gusta. Hey, let me see, like, what kind of phone do you have? Hey, a ver, ¿qué clase de teléfono tienes? Oh, I don't have a phone. No tengo teléfono. Really, I see it in your hand. De verdad, lo veo en tus manos. Oh, it's fake. No, leave me alone. Like, oh, no es de verdad. Déjame en paz. You kind of just want to ignore it. Tú quieres ignorarlos. Well, I do. Yo quiero. Maybe I'm not as spiritual as you, okay? Quizás yo no soy tan espiritual como ustedes. But there was this one moment. Pero hubo un momento. That this person comes out. De que esta persona sale. And he looks at me. Y él me mira. And he's like, "Why don't you try our free lotion?" Y dice, "Aquí tengo una crema gratis." And I'm like, "Oh, fine." Ah, está bien. I'm like, "You know what? I'm going to stop today." ¿Sabes qué? Hoy me voy a detener. What's the worst that can happen? ¿Qué es lo peor que puede suceder? And his eyes just lit up. Y sus ojos se abrieron. And he gets out his lotion. Y él saca su crema. "You got to try this. It comes from France." Tienes que tratar esto. Viene de Francia. "Here, put it on." Póntela. It has the smell, the scent of a strawberry. Huele como a fresa. He had this accent, always foreign, right? Tenía un acento extranjero. And I'm like, "Oh yeah, it does smell like strawberry." Ah, sí, huele como a fresas. "Look, we have this package deal. Tenemos este paquete. You know, do you want to try this or that?" ¿Quieres tratar esto o el otro? That's all I'm hearing. Es todo lo que yo escucho. And I'm like, "Yeah, sure, let me try this, let me try that." Sí, claro, voy a tratar esto y voy a tratar lo otro. And somewhere in the middle, y alguna parte ahí en medio, I realized, me doy cuenta, "What am I doing here? ¿Qué estoy haciendo aquí? I'm not going to buy none of this. Yo no voy a comprar nada de esto." And he's over here offering to straighten my hair. Y él está ahí tratando de alisar mi pelo. And I'm like, "I'm wasting my breath right now." Yo digo, yo estoy desperdiciando mi aliento ahorita. And can I tell you, that's what the enemy loves to do with your life. Y puedo decirte que eso es lo que al enemigo le encanta hacer con tu vida. As Jesus calls you to follow him. Mientras Jesús te llama que tú lo sigas. He always wants to distract you. Él siempre quiere distraerte. And you begin to have conversations. Y tú comienzas a tener conversaciones. That slow you down. Que te bajan la velocidad. You begin to have a conversation with shame. Tú comienzas a tener una conversación con vergüenza. And you're wasting your breath. Y tú estás desperdiciando tu aliento. You're wasting your breath having a conversation with your guilt. Tú estás desperdiciando tu aliento teniendo una conversación con culpabilidad. You're wasting your breath. Tú estás desperdiciando tu aliento. Having a conversation with the past mistakes of your life. Teniendo una conversación con los errores pasados de tu vida. You're wasting your breath. Tú estás desperdiciando tu aliento. Having a conversation with people that will not change. Teniendo conversaciones con personas que no van a cambiar. You're wasting your breath on drama. Tú estás desperdiciando tu aliento en el drama. And it's actually taking all the energy out of your life. Y en realidad está sacando toda la energía de tu vida. He's wasting the breath in your lungs. Está desperdiciando el aliento de tus pulmones. And some of you, y algunos de ustedes, you keep wasting your breath. Tú sigues desperdiciando tu aliento. Because you keep talking to a mistake from your past. Porque tú sigues hablándole a un error de tu pasado. And all you breathe, y lo único que tú soplas, is regret. Es lamento. And you keep entertaining that conversation. Y tú sigues entreteniendo esa conversación. When the truth is, cuando la verdad es, you can write this down. Puedes escribir esto. It's impossible to live a life of regret when we believe in a God that restores. Es imposible vivir una vida de lamento cuando creemos en un Dios que restaura. Yes, you've made mistakes. Sí, has cometido errores. But don't waste your breath talking about your mistakes. Pero no desperdices tu aliento hablando de tus errores. Start declaring the goodness of God. Comienza a declarar la bondad de Dios. Start declaring that you have been forgiven. Comienza a declarar que tú has sido perdonado. That there's grace for your mistakes. Que hay gracia para tus errores. There's purpose for your future. Que hay propósito para tu futuro. That we serve a God that can make all things new. Que servimos a un Dios que puede hacer todas las cosas nuevas. That he can restore. Que él puede restaurar. And in one moment. Y en un momento. He can do. Él puede hacer. What has taken you years to accomplish. Lo que te ha tomado a ti años para cumplir. Come on, he can turn your misery into ministry. Él puede convertir tu miseria en ministerio. Your
weakness into strength. Tu debilidad en fortaleza. Your pain into purpose. Tu dolor en propósito. So don't waste your breath. Así que no desperdicies tu aliento. Because there's purpose to your breath. Porque hay propósito para tu aliento. Let everything that has breath. Que todo lo que respire. Worship the Lord. Alabe al Señor. There is purpose to the breath that I have in my lungs. Hay propósito para el aliento que yo tengo en mis pulmones. So I cannot waste it on things that do not matter. Así que no puedo desperdiciarlo en cosas que no importan. So maybe it's not bad breath. Así que quizás no es el mal aliento. Maybe it's not waste of breath. Quizás no es que estás desperdiciando el aliento. If you will breathe into God's breathalyzer today, si tú soplaras en el alcoholímetro de Dios hoy, maybe it would say, quizás diría, number three, número tres, short of breath. Falta de aliento. Short of breath. Falta de aliento. Because if you're honest, porque si eres honesto, you're tired. Estás cansado. You're exhausted. Estás exhausto. You're running out of strength. Te hace falta la fuerza. And you're thinking to yourself, y estás pensando a ti mismo, God, I don't know if I can breathe life in this valley. Dios, no sé si puedo respirar vida en este valle. Because I don't have enough breath to get through today. Porque no tengo suficiente aliento para pasar el día de hoy. I'm running out of breath. Me falta el aliento. I feel like I'm suffocating. Yo me siento como que me estoy sofocando. Because something happened in your life. Porque algo sucedió en tu vida. That took the wind out of you. Que te quitó el aliento. You didn't see it coming. Tú no lo viste que venía. It's the bad news that you received. Es las malas noticias que recibiste. It's the change that happened in your life that you did not expect. Es el cambio que sucedió en tu vida que tú no esperabas. And if it's not one thing, it's something else. Y si no es una cosa, es otra cosa. And after you're done fixing this one area, y después de que tú terminas de arreglar esta área, and you feel like you have somewhat of control, y sientes como que tienes un poco de control, something else begins to fall apart. Algo más comienza a desmoronarse. You're good at your job. Estás bien en tu trabajo. But now it's your marriage. Pero ahora es tu matrimonio. And then it's your kids. Después son tus hijos. And it's your friendships. Son tus amistades. And then suddenly it's your job again. Después de repente es tu trabajo otra vez. It's one thing after another. Es una cosa detrás de la otra. You're running out of breath. Te hace falta el aliento. And you feel like you cannot catch a break. Y tú sientes que no puedes agarrar un descanso. It keeps coming. Sigue viniendo. And suddenly it's not the things of the present. Y de repente no son las cosas del presente. It's things from the past that are coming to the present. Son cosas del pasado que vienen al presente. And suddenly it's producing fear and anxiety for the future. Y de repente está produciendo temor y ansiedad para el futuro. And now you're worried about tomorrow. Y ahora tú estás preocupado por el mañana. What's going to happen with my family? ¿Qué es lo que va a pasar con mi familia? What's going to happen with the bills? ¿Qué va a pasar con las facturas? What's going to happen with this issue? ¿Qué va a pasar con este problema? And you're stressed. Y tú estás estresado. You're anxious. Tú estás ansioso. You're running out of breath. Te está haciendo falta el aliento. But Jesus said in Matthew 11:28. Pero Jesús dijo en Mateo 11:28. Come to me, all of you who are weary and carry heavy burdens, and I will give you rest. Vengan a mí todos los que están cansados y cargados, y yo los haré descansar. Not rest like sleep. No descanso como dormir. But rest in your soul. Pero descanso en tu alma. And it only comes from one place. Y eso solamente viene de un lugar. It comes from heaven. Viene del cielo. I will give you rest. Yo te daré descanso. The Spirit of God will come. El Espíritu de Dios vendrá. The wind of heaven. El viento del cielo. Will fill you with peace. Te llenará de paz. And tranquility. Y tranquilidad. And rest. Y descanso. And strength. Y fortaleza. So today. Así que hoy. If you're tired. Si tú estás cansado. You can write this down. Puedes escribir esto. Be filled with the breath of heaven. Sé lleno del aliento del cielo. Breathe it in. Respíralo.
I just want to tell you one thing today. Yo solamente quiero decirte una cosa hoy. And maybe you came to church just to hear this. Y quizás tú viniste a la iglesia solamente para escuchar esto. Capture the breath of God. Capta el aliento de Dios. The wind of heaven. El viento del cielo. Just breathe. Solamente respira. But I'm tired. Pero estoy cansado. Just breathe. Solo respira. But I'm worried. Pero estoy preocupado. Just breathe. Solo respira. Breathe in the peace of God. Respira la paz de Dios. The strength of God. La fortaleza de Dios. But I don't think it's fair. Pero no creo que es justo. Why doesn't things change right now? ¿Por qué las cosas no cambian ahora? I'm so upset. Yo estoy tan molesto. Just breathe. Solamente respira. The breath of heaven. El aliento del cielo. Allow it to fill your soul. Permite que llene tu alma. And if God is with you. Y si Dios está contigo. If God is with you in the dry place. Si Dios está contigo en el lugar seco. If God's breath is inside of you. Si el aliento de Dios está dentro de ti. He looks at you today. Él te ve a ti hoy. And he tells you. Y te dice. Prophesy to the bones. Profetízale a los huesos. Speak to whatever is dead. Habla aquello que está muerto. Speak in the dry place. Háblale en el lugar seco. And God tells Ezekiel. Y Dios le dice a Ezequiel. Speak to the bones. Háblale a los huesos. And in verse 7. Y en el verso 7. So I prophesied as I was commanded. Profeticé pues como me fue mandado. And as I was prophesying, there was a noise, a rattling sound, and the bones came together, bone to bone. Y mientras yo profetizaba, hubo un ruido y luego un estremecimiento, y los huesos se juntaron, cada hueso con su hueso. I looked, and the tendons and flesh appeared on them, and skin covered them. Y vi que sobre ellos aparecía tendones y carne, y que se cubrían de piel. But there was no breath in them. Pero no tenían aliento de vida. There was no breath in them. No tenían aliento de vida. So as he spoke to the bones. Así que mientras él le hablaba a los huesos. There was movement. Había movimiento. But there still wasn't life. Pero aún no había vida. Let me say it this way. Déjame decirlo de esta manera. There was progress, but God wasn't finished. Hubo progreso, pero Dios no había terminado. And some of you are here today. Y algunos de ustedes están aquí hoy. And you have tried. Y tú has tratado. You have believed. Tú has creído. You have prayed. Tú has orado. You have seen little improvement. Y tú has visto un poco de mejoramiento. But it's not where you know it should be. Pero no está a donde tú sabes que debería de estar. Yeah, your marriage got better. Sí, tu matrimonio mejoró. Yeah, your situation got a little better. Sí, tu situación mejoró. But you're disappointed. Pero estás decepcionado. Because it's not truly alive. Porque en realidad no está vivo. Ezekiel steps back. Ezequiel da un paso hacia atrás. He's like, God, is that it? Y dice, Dios, ¿eso es todo? This can't be where you stop, right? Esto no puede ser a donde tú te detienes, ¿verdad? Like, I've seen your hand. He visto tu mano. But I don't see life yet. Pero aún no veo vida. I hear your voice. Yo escucho tu voz. But I don't see the miracle yet. Pero aún no veo el milagro. I saw that you started. Yo vi que tú comenzaste. But why does it seem like you stopped? Pero ¿por qué parece como que tú te has detenido? I know you're good. Yo sé que tú eres bueno. But why do I feel disappointed? Pero ¿por qué me siento decepcionado? And Ezekiel looks at God. Y Ezequiel mira a Dios. God, I see the movement. Dios, yo veo movimiento. But is that it? Pero ¿es eso todo? And I love that God looks at Ezekiel. Y me encanta que Dios vea a Ezequiel. And he's like, no, I'm not finished yet. Y le dice, no, aún no he terminado. I need you to go back. Yo necesito que tú regreses. And I want you to prophesy again. Y yo quiero que tú profetices otra vez. But this time. Pero esta vez. I need you to speak to the breath. Yo necesito que tú le hables al aliento. You spoke to the bones. Tú le hablaste a los huesos. Now I need you to speak to the breath. Ahora necesito que le hables al aliento.
aliento. And I'm here to remind someone. Yo estoy aquí para recordarle a alguien. That God is still not finished. De que Dios aún no ha terminado. So don't stop in the middle. Así que no te detengas en medio. Prophesy again. Profetiza otra vez. Breathe again. Respira otra vez. Pray again. Ora otra vez. Speak again. Habla otra vez. Believe again. Cree otra vez. I'm not stopping. Yo no me voy a detener. Until I see what is dead that comes to life. Hasta que yo mire aquello que está muerto que vuelva a la vida. Because God does not do half miracles. Porque Dios no hace milagros a la mitad. God does things until it's completed. Dios hace las cosas hasta que están completas. God is a God of wholeness. Dios es un Dios de plenitud. So if it's not whole, así que si no está completo, then God is still not done. Entonces Dios aún no ha terminado. God still needs to continue to move. Dios necesita continuar moviéndose. So keep speaking. Así que sigue hablando. Keep trusting. Sigue confiando. Keep breathing. Sigue respirando. Keep moving. Sigue moviéndote. The breath of God in you, el aliento de Dios en ti, will awaken the bones around you. Va a despertar los huesos a tu alrededor. Verse 9. El verso 9. Then he said to me, prophesy to the breath. Y él me dijo, profetiza al espíritu. This is what the sovereign Lord says. Esto dice el Señor soberano. Come breath from the four winds and breathe into these dead bodies so they may live again. Ven, oh aliento, ven de los cuatro vientos y sopla en estos huesos, en estos cuerpos muertos para que vuelvan a vivir. So I prophesied as he commanded, and the breath entered them. Así que yo anuncié el mensaje como él me ordenó, y entró aliento en los cuerpos. They came to life and stood up on their feet, a vast army. Todos volvieron a la vida y se pusieron de pie. Era un gran ejército. It started with dry bones. Comenzó con huesos secos. Representing weakness. Representando debilidad. But it ended with a large army. Pero terminó con un gran ejército. Representing strength. Representando fortaleza. Because he will always take you from weakness to strength. Porque él siempre te llevará de debilidad a fortaleza. From this discouragement to victory. De desánimo a victoria. So don't stop in the middle. Así que no te detengas en medio. Because God is not done in the middle. Porque Dios no ha terminado en medio. God doesn't stop in the valley. Dios no se detiene en el valle. Keep praying. Sigue orando. Keep speaking. Sigue hablando. Don't stop until you see wholeness. No te detengas hasta que tú veas la plenitud. Because we are called to have. Porque nosotros somos llamados a tener. Number four. Número cuatro. Fresh breath. Aliento fresco. In this broken world, en este mundo roto, we are called to carry the Spirit of God. Nosotros somos llamados a llevar el Espíritu de Dios. The wind of heaven, el viento del cielo, on the inside, por dentro, and let every word that we speak, y que cada palabra que nosotros digamos, be fresh air to the people around us. Sea aliento fresco a las personas que nos rodean. Come on, let's pray. Vamos a orar. Thank you so much for watching the message. Muchas gracias por ver el mensaje. Subscribe to this channel so you won't miss a video and share it with a friend. Suscríbete a este canal para que no te pierdas un video y compártelo con un amigo. Also, we want to encourage you to partner with us through your giving. También queremos animarte a que te unas con nosotros a través de tu dar. We can take this message further and faster and make a difference in the lives of so many people. Podemos llevar este mensaje más lejos y más rápido y hacer la diferencia en la vida de muchas personas. You can give using the link below or by visiting our website at myvisionchurch.org. Puedes dar usando el link abajo o visitándonos en nuestro sitio de web at myvisionchurch.org. We love you so much and we're looking forward to seeing you back here next time. Los amamos mucho y esperamos verlos nuevamente la próxima vez.